Lalibovu ngelakithi ngelembekelweni. Lelabheja kusa msizwe sibhamu. Madzela kandzaba lowadzela tinkhomo ayothenga emajaha. Ingani wathi emabhodza asakubhilingeni. Ingculungculu kayiwephule emaphiko. Ingani wephula kuletimaphiko matsi. Injengadlamini. Dlamini chuba tinkhomo techube ngendlunkulu lemabhadzabhadza. Mkabashi lomabala omabili. Lomabala latikhatsalala. Laba labakubutile bathi ngubani lona lobovana. Sibatshelile thina sathi nguDlamini lona. Ngekudlela elangeni. Ingani emakhosi abonina adlela etindlini. Langalibovu ngelakithi kanti ngelakubheka. Phuma langasikothe kade solo sikothela emafini. Khweti lelimnyama elisemhlonhlweni. Ingani libone batingeli layelabona nabafokatana. Bate balibona baphindze bahlohlolota. Nalo-ke lilanga seliphuma. Ingani liphuma entasi endlebeni yendlovu. Wabakhanza besuphu bapheke buhobe. Wasiyabucitha wena uyabusakata. Lobusematsheni nalobusetindlini. Kwasa timphunga tilele ngetulu. Mkhathati wetimvemve tebesuku. Batishaya batiphatsanisa. Mkhono longadzinwa kunyikinywa ngemaNgisi nangemabhunu. Phela tinkhomo taphela tinselo natiya kaNgwane. Tate talala ngendlela natiya eSwatini. Tate tamunyisa setece umnyele. Wagwazwa wathi wabambelela magwaza etiveni. Ingani tindlovu takaMashila netakabulawayo. Bayethe wena waphakathi. Ingabe mama utawuvuma yini ukuthi ngiye emhlangeni? Asengizame nalicebo lokumkhelela emanti. Amane avume inkosi yami wambheli. Ngicole lena mandi. Hawu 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 mphanami. Namhla ngakhelwa nguwe emanti. Ngabe kwende njani ngoba ngithi ulivile. Sokhuthele nini? Hawu mama mina angisilo livila ngisikhuthali. Cha sokhulile ntombi yami. Cha ke mama bengicela imali yokuya emhlangeni. Kanti nawe uyafuna yini kunika uye emhlangeni ngoba ngithi mina kuya tintombi emhlangeni. So yintombi yini wena? Kumele aye emhlangeni atokhula awadi emasiko ethu. Cha ngiyeva mkhula wami. Sokhulile mntanabhuti, ubokuta utolanda umbhonyo wakho. Ngicela uyocela uyihlo ngale esangweni. Nayi ke imali khala ngikwephulele make. Inhlonipho ihambe phambili embili. Cha ngiyamethemba lo wami umfana angeke akwendi lokho. Ngithanda ukukhuthaza abamfana besikole labakhona emkhathisini wethu ukuthi bagcine emasiko, bahloniphe batali nabothishela esikolweni. Ikakhulu kakhulu sihambisa imfundo imqoka kakhulu. Siyabonga kakhulu bothishela bakulesikolo kokuthi etinweni lebeningaplana kulesikona lesi nibone ukuthi niplane i-culture day. Mhlawumbe umuntu ungaba kuchaza kabili noma kathathu ukuthi i-culture day imcoka ngani. I-culture day imcoka kakhulu ngoba ngilabantwana bafundza khona. Kabanti ngebuve babo. Njengoba nawuteka indzaba yebuve nje uteka etigabeni letimbili. Sigaba sekucala ngulamasiko mbambambamba kutsi lesive lesi sitinte kuphi. Besitsatsa tithombe ke tsine lana ubohlusendela lela kusendelwa khona. Ngibone naba bebagidza nje ekugcineni nawuthi uyasenda bakuthiwa kanini kuphi nini ngoba kuthidweni la kaNgwane. Kepha le performance yekugcina beyingasho ukuthi sila kaNgwane. Kepha ke sithi culture day lokunye lekwentako iveta letinye tive letintile noma ke letakhela esikolweni. Siye sikhutsate lokuthi le culture day namatsele kulabantwana kube ngulabantwana labenta le midlalo. Tiniketeni labantwana kuze kuthi batoyenta i-research yale culture day baqhamuke netintfo lesetiphilako.